Palengke Report. Good morning, Idol Lawrence. Dahito yan ti presyo, tinadumaduma a klase ti ikan, itatangal daw iti Chendaan iti Laoag City. Presyo iti calamares, 230 pesos ti kada kilo. Paltat, 170 pesos. Galunggong, 250 pesos. Tilapia, 150 pesos. Bangus, 250 pesos. Pasayan, 600 pesos. Timit presyo ti tahong ket 120 pesos. Talakitok, 480 pesos. Pampano, 450 pesos. Kenti boneless a bangus ket 125 pesos iti kada supot. Dayta pay laing nga rod Idol Lawrence, ti presyo tinaduma-duma nga ikan, itatangal daw iti Chendaan tayo, iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, dayto ni Idol Tony G. Tatak RMN.